Laplo non. Lasi theklong laplo akam asim kelangno, lapen ke akam keklem kechokche, lahai abang ke alangtum negligence ma, mate hala engineer atum pen chenglok a company mate competent kalidetlo, qualified kalidetlo. Hala abang lo nelitum pu abang ke. Lasi la hini de chokchelo, negligence pore Karbi akhei anim kam klem nang klem oi oi de choklo pu tong mathalo ma. Mate alangtum engineer atum nangchetoi atum dak additional chief pensi, dak ke ilitum ke kam abang oversee dunlo. Kadokave dak executive engineer, site engineer, kadokave atum ta, latum ta latum langdun prong cholo ma. Lapen ke Anupam Sharma amethang contractor ne ke 228 crore tangdetlo apotsi. Ladak abang ke ning hang aling klempo. Engineer aphan ta engineering atum keklemji specification ateng pen ta kam paklem longle puta arjulong. Lahai apot ke ajat le puno itum aphan nang neglect, nang langremlo lake. Lapen ke asim kelangno chokli, non cracks, kachinghang kadokave ta dolo. Itum gari dam te a-block tin along ta, labangso motor solailo pulote, la ingreng ponpluk, ingreng ponpluk la tolo. Lapen atovar apong mukha keng dipik nai, engineer, highly qualified engineer atumsi, alang ta amethang ta site engineer ta do, manager ta do pulote, labangso keklem ta phurui nangnak nangno kekeng. Atovar, thethe didi, kecheng abang ke hadak ke 1.5 feet po, hadak kejut abang ke half feet det ti. Ho hill diagnostic kejut along ta divider ta kelangno suso li. Non holo dak ta ruipi le domlo na tengjo. Kekeng, ingtuitui ingdaidai. Ilitum ekai dingpi pen ta lason lo kelang nangpo. Lake. Lahelo, ilitum an bihek ako pen nangthan ta trust bohol kelang mepik. Eiffel Tower kelang mepik pusi education nangpi school along ta. Non ilitum osomar aphan ason lo. Lasi non ladak abang ke modern premier infrastructure nangdotang aphi abang ke, ladak abang ke ilitum aphan ke finishing kemeji kali. Arlo koson tong kemepo pu ilitum kabisa sumpo lake. Lasi non kachinghang kadokave ta theklong lake, lake kroikre itum chokche, lapen chepakeng vekeng, lapen itum blockage do-ekpo. Nithom angbong pen alangtum labangso akam keklem thu, chepakeng thu, kechokche ana chiphurlap tangpo, la klemkle pulo tengde blockage lo, lapen ke Karbi Anglong adang pi arat aphan ta pilo, adolong masi chehelat ledet tangpo. Lapen ke phere meme, areng along alam pen ke death trap. Itum aphan nangpathi aphan apham na to nangnak. Nangnak mane ahok lo lake. Hala si nelitum pulo si blockage ke nelitum do-ekpo, nithom angbong pensi labangso kechengsi akam alangtum cheklem thu nangpo. Hala lo. এই flyover bridge ক্ষেত্ৰত বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা। 228 ক্ৰ'ৰ, এইটো সাধাৰণ কথা নহয়। গোটেই 228 ক্ৰ'ৰ প্ৰকল্প, 228 ক্ৰ'ৰ প্ৰজেক্ট, যদি এতিয়া প্ৰায় এমাহ হৈছে, এতিয়া ক্ৰেকছ আমি দেখিব পাইছোঁ। এইটোৱে নেকি ৰিজাল্ট? আৰু প্ৰত্যেকটো এক্সপেনশ্যন জইনিং বা ডেক জইনিং, তাত আমি গাড়ীৰ পৰা গ'লে তাৰমানে জোকাৰি অনুভৱ এইটো হয়। আৰু পাৰাপেট ৱাল আৰু পাৰাপেট বা ৱাল বা পাৰাপেট কপিংবিলাক ফিনিচিংটো একদম সাপৰ নিচিনা হয়। এইটোৱে হ'ল নেকি যে 228 ক্ৰ'ৰ প্ৰকল্প? গতিকে অনুপম শৰ্মা, আপুনি নিজৰ ইঞ্জিনিয়াৰ আছে, প্ৰাইভেট ইঞ্জিনিয়াৰ আছে, মেনেজাৰ আছে, আপুনি অতি শীঘ্ৰে, আমি 3 দিন আমি কৈছোঁ আপোনাক, আমি সময় দিছোঁ, 3 দিনৰ ভিতৰত আপুনি তাৰমানে কাম পুনৰ আৰম্ভ কৰিব লাগে। য'ত নেকি বিশেষকৈ আপুনি পাৰাপেট ৱাল, এইটো আপুনি একদম বিশ্বমানৰ ৱৰ্ল্ড ক্লাছ এইটো নিৰ্মাণ কৰিব লাগে এইটো। আৰু ডেক জইনিং বা এক্সপেনশ্যন জইনিংটো, এইটো প্ৰত্যেক ৰাইজে, প্ৰত্যেক ব্যক্তি এইটো গাড়ীৰ পৰা গ'লে মই ধুনীয়া ক'লোঁ, এইটো জাৰ্কিং বা জোকাৰি অনুভৱ হয়। এইটো পূৰা প্লেন হ'ব লাগে, বিশ্বমানৰ ৱৰ্ল্ড ক্লাছ এইটো নিৰ্মাণ হ'ব লাগে। এইটোৱে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু ASDC যুৱ মৰ্চাৰ তৰফৰ পৰা আমি দাবী কৰিছোঁ, 3 দিনৰ ভিতৰত আপুনি পুনৰ ৰিপেয়াৰিং কৰিব লাগে, য'ত হয় নেকি, য'ত য'ত নেকি বেয়া হয়। আৰু যদি নহয়, আমি তাৰমানে এইটো ব্লকেজ আমি কাৰ্যসূচী আমি গ্ৰহণ কৰাৰ আমি বাধ্য হ'ম। এইটোৱে আমি দাবী।